hpawt de na matu anhte shajin ai ngu ai gaw, hpaji rawng ai, grai kaja ai lam rai nga. Rai timung, hpawt de na matu anhte tsang taw ai, hkrit tsang taw ai ngu ai gaw, anhte a dai ni lu da ai chyeju ni hpe ganlut mat shangun ai lam re ngu ai, mungga hte kadun mi n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju gaw, ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ni yawng a ntsa hta tawn nawng hpring tsup nga u ga. Dai ni rau sha Madu jaw ai chyeju ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw mungga hta hpa baw tsun ai ta? Mahte laika daw kaba 6 kaji 34 hta, dai rai nna, hpawt ni na matu hkum tsang myit, hpawt ni gaw shi a matu ru tsang na ra ai. Dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram nga ai. Dai mi sha tsun sai, hpawt de na matu ngu ai hpe anhte dai ni tau hkrau shajin taw ai lam gaw, grai hkrak ai lam rai nga. Rai timung, anhte gaw hpawt de na matu ngu ai hpe dai ni kaw nna anhte gaw myit tsang ai, myit hkri lit li taw ai ngu gaw, anhte na matu hkrat sum lam kaba re. Ngu mi gaw, hpa baw hpe tsun ai ta ngu shaloi, hpawt ni na ngu ai magam bungli hpe dai ni shamgun da. Dai ni gaw hpa baw galaw na ta ngu shaloi, dai ni gaw dai ni na aten hta Karai Kasang jaw ai, dai Madu jaw da sai chyeju ni hpe anhte gawn sawn sumru yu na, dai chyeju hpe shakawn asak hkrung na matu re. Dai ni anhte gaw hpa baw byin taw ta ngu shaloi, dai ni na aten hta Madu jaw ai chyeju ni hpe anhte shakawn na asak hkrung na malai, hpawt ni na matu ngu ai hpe dai ni anhte gaw myit tsang taw ai. Tau hkrau na hpawt ni na lit hpe anhte dai ni gun taw nga ai. Dai re ai majaw, hpa baw rai ta ngu shaloi, anhte gaw hpawt ni na matu dai ni myit hkri lit li taw ai. Karai Kasang ra sharawng ai gaw dai hku n re. Hpawt ni na matu hkum tsang, hpawt ni ngu ai de anhte rai n du shi ai rai timung, dai hpawt ni ngu ai hpe kadai gaw du taw sai ta ngu shaloi, hpawt ni hpe tau chye ai, hpawt ni ngu ai hpe lit la ya nga ai Madu gaw, dai hpawt ni na aten hpe Madu gaw, Yesu gaw, shi du taw chyalu rai sai. Dai majaw hpawt ni na matu anhte n tsang ra. Dai majaw mungga hta tsun ai hpa baw ta nga shaloi, hpawt ni gaw da shi na matu ru tsang na ra ai. Dai hpawt ni ngu ai de, Madu gaw, Karai Kasang gaw, Yesu gaw du taw ngut chyalu rai sai. Dai majaw dai Madu gaw, dai Yesu gaw, dai ni anhte asak hkrung taw ai na matu, hpawt ni ngu ai Madu gaw, anhte na matu shi tau hkrau nna, hkyen lajang ya nga ai. Hpawt ni ngu ai aten hta, anhte Karai Kasang a chyeju hpe bai hkam la nna, dai chyeju hpe shakawn lu na matu, dai Madu gaw anhte na matu tau hkrau galaw da ya sai, shi anhte na matu tsang ya nga ai. Anhte gaw ru tsang na lam law law nga ai. Myit ru na, myit tsang na, myit hkri lit li na lam law law nga ai. Dai gaw hpawt ni hte re ai. Dai ni na matu gaw hpa baw galaw na, Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu sai. Dai ni asak hkrung lu ai, dai ni anhte hkru kat lu ai, dai ni anhte shamu shamawt lu ai. Ninghtoi ningnan, chyeju ningnan hpe anhte hkam la lu ai. Ndai gaw chyeju rai nga, ndai chyeju ni hpe anhte dai ni shakawn nga na matu, ndai chyeju hpe nang n shakawn sai nga jang, hpawt ni na matu nang myit ru taw na ra ai, nang myit hkri lit li taw na ra ai. Myit hkri lit li na, myit ru na lam gaw yawng kaw nga ai. Rai timung, ndai gaw hpawt ni na she re. Hpawt ni na ngu hpe dai ni lit hkum la ta? Hpawt ni na matu Yesu gaw lit la ya taw nga ai. Dai lit hpe nang hkum kashun la, ngai hkum kashun la, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Yawng ngai na asak hkrun lam gaw, ya ndai laman hta myit hkri lit li ai, myit ru ai, tsang ai lam ni grai nga. Rai timung, Karai Kasang dai ni ngai hpe shakawn na lam jaw da nga ai ngu hpe yin la ai. Dai majaw, Madu jaw ai chyeju gaw anhte na matu shani shagu, shani shagu hta law ai, hpring tsup ai, law htam ai. Shi a chyeju anhte a ntsa hta grai mung law hkram ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara Dawi gaw, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju gaw ngai kaw hkan nang ai. Dai kaja ai hte chyeju gaw dai ni nang hte ngai kaw hkan nang nga ai. dai ni anhte hkam la lu ai, dai chyeju hpe shakawn kungdawn let sak hkrung na gaw anhte na magam bungli re. Dai majaw hpawt ni na matu hkum tsang mu, hpawt ni na magam bungli hpe dai ni nang lit hkum la ta? Hpawt ni na aten hpe anhte tau hkrau hkyen lajang ai lam gaw anhte na matu grai mai kaja ai lam rai timung, hpawt ni na ngu ai hpe dai ni dit la na, dai ni myit ru taw ai lam gaw Karai Kasang ra ai lam re. Dai ni gaw anhte hpa baw galaw na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna sak hkrung na matu re. Hpawt ni na matu Yesu gaw anhte na matu tsang da ya sai. Hpawt ni ngu ai le anhte rai n du shi rai timung, dai matu gaw Yesu gaw hpawt ni ngu ai hpe du taw sai, hpawt ni ngu ai hpe shi lit la ya taw sai re majaw gaw, dai ni anhte langai hprai gaw Karai Kasang anhte a ntsa hta mai kaja nga ai lam hpe dai ni chyeju dum shakawn let, hpawt ni na matu Karai Kasang hkyen tawn da ya ngut sai ngu ai hpe kamsham ai myit hte kabu gara chyeju shakawn kungdawn let sak hkrung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai hkam la ai yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman u ga law.